ki mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, amwe na kinya ututhiatira ukulukira Signet na Pang Meru TV, kenda kugwata ndeto ii na ingi inyingi. Nkugwate ugeni kiri ndeto cia Meru TV Uoro. Michetho ya Kasa niumbite kwithira ikirugurwa ruari kauntini ya Meru ni ngavana wa Meru, Mutuma Ntwethingira, yambiriritie na ara kienine gia Kinoru Stadium a Meru. Nindi michetho ii nithirite ikuyiria achethi a kuuma ntere mwanya mwanya cia nthiguru, iri njira imwe ya gukiria nthuki mbithi, na kinya bangi beyite kwona kenda botiira nthuki mbithi nikumba kwithira igiukira na njira ya michetho. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. Michetho ya Kasa iria iruguritwe narua kienine gia Kinoru ni ikujirite kieba na kwithikira nyuma ya Sergeant at Arms wa kaunti ya Kilifi guta uturo bwawe. Spika Ayubu Bundi agitumire kaunti ya Meru kujukia murigo jwa kuboreria na gutetheria kaunti ya Kilifi kiri kunogokia mwendwa wao. On the loss of our senior sergeant at arms from the Kilifi County Assembly, his passing has deeply affected the Kasa fraternity. We extend our heartfelt condolences to his family, to the Kilifi County Assembly, and to colleagues across all counties. May the Lord rest his soul in eternal peace. Na tumekubaliana ya kuwa His Excellency Governor, timu ya Kilifi tutakuwa nao mpaka kesho saa 5. After kesho saa 5, tumekubaliana na gavana wetu, tutawasaidia vile tutaweza, ndio hiyo timu ya Kilifi waweze kurudi na ndugu yetu Bwana Alfred. Gavana Mutuma Ntwethingia akiona kanya ga kugwata ugeni kaunti 43 aja kauntini ya Meru gwa kiumia kimwe. This gathering affirms that devolution is alive, strong, and transformational. On behalf of the great people of Meru, the land of courage, hospitality, and limitless potential, I welcome you warmly. Karibuni sana, karibuni nyumbani. Michetho iji iri njira ya kureta amwe mwingi na kwonania wendo, riu ni barombi gutigira ni bagutambia wendo na urumwe. The games are more than contests of strength and skill. They are a national reunion, an opportunity for connection, healing, and reaffirming our shared destiny. Leaders from all 47 counties gather here not as opponents, but as brothers and sisters under one flag and one destiny. Truly, a divided house cannot stand, but a united people cannot fall. I want you to enjoy yourselves. You've come for a competition, let it be a competition. There are always winners and losers. Let's do it in the spirit of sports. On behalf of KASA, I want to celebrate you and ask you to have what it takes to celebrate in Meru County. Nawe County Commissioner Jacob Ouma akirikithia ukaria bwa kung'ana gwa ntuku iria michetho iji igeta na mbere aja kauntini ya Meru. Msiwe na wasiwasi, mtembee kote kote, hata usiku tembea kwenye mandhari mbalimbali. Anayeshiriki Kawatungu shiriki, anayeshiriki Makindasi na Mbagala shiriki, tutakuchunga. Lakini usiingie dangulo ukaja ukadanguliwa, ukidukuliwa kule, sije ukatulaumu na sisi. Gavana Mutuma akiromba biashara ba Meru gutumira kanya gaka kwona baita. Our traders, hoteliers, boda boda riders, transport operators, farmers, mama mbogas, creatives, and service providers. This is your moment. Over the next 10 days, our county's economic engine will be fully activated. Let us welcome our visitors with the excellence that defines Meru. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi, no tubugu twambiriria ndeto cia Meru TV oro na njira ikinyanirite. Ruria siasa cia ithurano binini ciitite na mbere na kugwata munki ntere cia Mbeere North, nende muntu ukumenyekana Oscar Mutugi Muthomi, uria ni muthuji wa siasa na aciumirite na kumba kwithira akiruta uuge bwawe bwegii ithurano bibinini bia Mbeere North. Akiuga nende iyaka uuge bwa mwananchi kana muringi kura rutere rubutumba kwithira bukithikirwa nontu ithurano bibithirite bitongerua ni ya antu banene thirikarine kana siasa iciithirite acigitongeru na kuringwa ni antu banene thirikarine. Kaitene o kau nakuo, Kirimi Kanyata akiaria na inya ukuruta uge bwawe, augite gukia utwika Kithure Kindiki na baria bathiatite, na baria ni athiati ba Rais William Ruto bakiawachia giti kia mubunge rutere rwa Mbeere North, no iti bibi biawe kana twanya tutu twa utongoria tumbe kwithira tukiyukua kana tukinenkerwa rutere rungi. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma. Nawe Oscar Mutugi, muthomi na muthuji wa siasa, akiaria na metha ya nteto ya Meru TV, naugite ithurano binini biithirite bikienderea ja nthiguru ya Kenya, na mono mono kia mbere, no kirege gwita mbica yongwa ya akari ba Mount Kenya na mendekithia jao, niuntu kithurano giki kiriringwa ni antu banene mono thirikarine na kinya antu banene ba rutere ruregani na thirikari. Kwou whether wa Muthende acinde kana Newton Karish acinde, no ithirwe, itithirwe ikionania the full picture, no ithirwe ina indicator kanini, indi tio ikethirwa i complete picture ya uria kumba kwithirwa gwikara 2027. Niuntu ithurano bibi bionthe, by-election ii cionthe, i special, kana tutiumba kuuga i cia kawaida. Niuntu itwonete top officers ba thirikari, na amwe including kinya ma speaker ba houses iria members of parliament baa bakuthurwa babati kwithirwa bagita gu serve. Riria speaker akethirwa agikampinira mujumbe fulani, muntu no aciurie kiuria, mujumbe uria utigukampinairwa no ari expected gwita ku represent antu in the same parliament iria speaker of parliament iu agukampinaira a contrary candidate. Ni aria nkuruki Oscar Mutugi akuuga kithurano kia Embu ti kithurano aki, indi ni ndwaa gatigati ka Professor Kithure Kindiki na uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, na kithurano kiu kiomba kurega kunenkanira njira uria kura cikethira cikiringwa kiri kithurano kinene kia mwaka jwa 2027. Mbere no thikari ni contest kana ni ndwaa gatigati ka former Deputy President Rigathi Gachagua na Deputy President uria wiku, Professor Kithure Kindiki. Na uria ukethirwa akiemerge gucinda gatigati ka Newton Karish, uria ukugwatwa mbaru ni former Deputy President Rigathi Gachagua, na wa Muthende, uria ukugwatwa mbaru i rutere rwa thirikari rutongeretue ni munini wa rais, Professor Kithure Kindiki. No ithirwe itionania buru mbicha ya uria tuumba kwithirwa tukirigira mbere. Na gitumi itithirwa ikionania mbicha ikwithirwa ki a normal campaign period. Antu baria bonthe tukwona top organs ba rutere rwa thirikari, governor wa Embu, CS Ruku, deputy president, etite gu campaign ndene ya Mbeere. In a normal election, antu bau bonthe bationeka beta gu campaign in one constituency. Ni aria nawe Kirimi Kanyata ukuromba giti kia wandi ya Nkuene, augite giti kiu kia Mbeere gikeja kujukua ni muntu uti wa thirikari, Professor Kithure Kindiki, CS Ruku, amwe na gavana wa Embu, Cecily Mbarire, uria kinya ni mukariri giti wa kiama kia UDA, ka bakethira bagitunywa twanya tuu barungamirite kiri thirikari inene. Wona Karicio mwana umwe Embu acinda giti kia Kindiki gitio, giti kia chairman kana kia chairperson o UDA, kia gavana wa Embu gitio, giti kia CS kia Ruku gitio. Kwou nandi ikacio ti nene ikiatumia kwona baetinda na kurara kurira ndere, lakini nayo ground niyo iji. Ni aria nawe akiaria, Professor Kithure Kindiki onenie kuthukira bunene Rigathi Gachagua. Na ukiendelea hivyo, mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey, yeah. Mimi nimekuja kuuza wa Muthende. na ni kubembeleza wananchi, nawasihi mchague atupatie bursary, nawasihi mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kielele. Wewe kwenda huko bwana, na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene, mene, tekel, upharsin. Ni fire, si fire. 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 Buu bwi bwa 9 bwa 10 nawe Rigathi Gachagua na atirimene na Nkanga Mbute nteere cia Naroko, aria borisi na akari ba guntu guku baregete kumwitikiria akuruka tauni ya Narok kwariria akari, untu kinya auri na maiga bunene o amwe na kuringwa na tear gas. Kufanya mkutano hapa, ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika, sijafika? Nimefika, sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G. Inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000 ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Harambee! Harambee! Msiogope, hii ni vijana wachache. Hiyo vijana, hiyo ni watu wachache sana. Mdeal na hawa vile inatakikana, na msiogope, na msiuziwe uoga. Wamasai oye! Narok oye! Maskonde oye! Maskonde ataingia, ataingia. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Maskonde apite asubuhi, si ndio? Si ndio? Atapita, atapita. Atapita, atapita. Mimi nimeona hii siasa ya Kasongo ya ujinga, ya fujo, ya kupiga watu mawe, ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema Maskonde, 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 Maskonde? Si ndio? Si ndio? Sisi tutauziwa uoga kweli? Hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Maskonde? Mbona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ibuya muno mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma, na untu kaitene ukau niwe Professor Kithure Kindiki nonekete akiuga nende kiri ithurano binini bikethira bie na thiri na kinya gutigira ngwataniro ni kumba kwithira igikwa kaitene ka siasa na kana ga kuringa kura na kinya nyuma ya kuringa kura. Kaitene uku nethirite akiruta mukano jumurito kiri baria bakwirikani babangi kumba kwithira bakithangalania ithurano biria birigiri kumba kwithira bibuthika tariki 27, iria ni ntuku ya Alamisi, mweri yu mwakene uyu turi 2025. Baada ya Thursday, tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa ndugu na dada. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa na kupiganisha wananchi. Sisi tumeshaamua, mbunge wetu ni Leo wa nani? Ati Leo wa nani? Barabara ziendelee, zisiendelee? Wewe ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Safari ile ulikuwa mtu mkubwa serikalini. Ulipata bahati ukakuwa deputy president. Baada ya kuleta maandamano kwa chama chetu cha UDA, wakati ilisemekana wewe hautoshi mboga, ikasemekana huwezi kuwa naibu wa rais, ukatufanyia maandamano. Na kwa sababu sisi ni watu ya amani, tukasema kwa sababu tunataka serikali tushinde, hatutaki kuvurugana. Sisi tukakuachia kiti, ukakuwa deputy rais. Hiyo miaka 2 haujawahi kukanyanga Mbeere North ukiwa na kirauni. Haujawahi kukutafutia hata barabara, haujawahi kututafutia maji, haujawahi kututafutia stima, haujajenga hata shule moja, haujajenga hata kanisa moja. Saa ile umefukuzwa kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya kiherehere. Saa hii ndio unakuja kutuita andu aitu, Ulikuwa wapi siku ile ulikuwa kwa kiti? Na ungetumia hiyo kirauni kusaidia watu ya Mbeere North. Mimi nataka niwaelezee wananchi wa Mbeere North, serikali itatoa usalama wa kutosha kuhakikisha kwamba wewe na familia yako utaenda upige kura kwa amani na urudi nyumbani uendelee na shughuli zako. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kukulazimisha ati usiende kupiga kura. Kura ni hiari yako na ni haki yako. Haiwezi nunuliwa, haiwezi zuiwa, ni haki yako ya kiumungu. Mungu ndiye amekupatia hiyo haki. I want to assure you, there will be total and complete security across Mbeere North on Thursday to make sure every young person, every old person, every man, every woman can go to the polling station and vote peacefully and go back home. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa, wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. I dare you. Kwa sababu mmekuja hapa na mnafikiri mtaleta fujo, ndio wananchi waogope kwenda kwa kupiga kura haki yao. Mjaribu Thursday. Kabla ya saa 12 tutakuwa tumemalizana na nyinyi. Kwa sababu mnapimana nguvu na serikali ya Kenya. Ama namna gani jameni? Si serikali ni ya kulinda wananchi? Si ya kulinda wananchi dhidi ya wakora? Hawa wakora wajaribu. Thursday tuko chonjo, tuko macho. Na mimi naongea nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Niseme nisiseme? Every citizen will leave their home, vote and go back peacefully. If you are men enough, try that monkey business. Tamalizana na nyinyi. Then huko. Unakuja kututisha hapa nyumbani kama nini? Si iko serikali Kenya hii? Kama mko na nguvu kuliko serikali ya Kenya, mujaribu Thursday. Meru TV twawikire wira nebo itira ati nugwite na mbere na kumba kwithira ukigwata cionthe uria ciukarika na ara ntere cia Mbeere North. Nende uria siasa ciitite na mbere kana ciendelete ntere ira cia gicigo mbunge kia Mbeere North, kaunti ya Embu. Ntuku ya ruari kuringana na rwang'i rwa IEBC kana rwang'i rwa kuringithania kura rwa mianka na ithurano, baugite nende siasa nikinyite mwicho ruari na kuma u nende turetera mwanka ntuku ekumba kwithira tukiringa kura. Kiri siasa iria cirombete kwithira cikiringwa nende ikwonekete rutere rwa thirikari rwa batongeretwe ni Professor Kithure Kindiki bagiciumia anene na kuringira ura wo bakwenda aringirwa kura kumuringira ndebe kumenyekana ya wa Muthende, bakiuga nende bo bagatigire bakumba kwithira bakiania Karish ura akuringirwa ndebe ni ura wari munini wa rais Rigathi Gachagua, bakiuga nende ni ayo ni kumba kwithira bakimwania na gutigira atiromba kwithira akiona kura kinya imwe rutere ru rwa Mbeere North. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Ndagara Waiguna. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo njia, jameni. Ii, ntugo ya muthia kiri ithurano binini bia gicigo mbunge kia Mbeere North, kaunti ya Embu. Leo ni leo. Leo ni leo. Huyu leo. Huyu wa Muthende. Muthende ni fire, si fire? Muthende ni noma, si noma? Kiauma, kiauma, kiauma. Wacha nione ngoja ina moko maya makubwa wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Aga rutere rwa thirikari na baria bakugwata mbaru Leo wa Muthende batongoretie munini wa rais Professor Kithure Kindiki. Aga rutere rwa thirikari bagikamata ntugo ya imunthi. Nimesikia wale wanashindana na wa Muthende, nimewasikiza wakiongea vile vile. Na mimi nimesikia wale ambao wanashindana na wa Muthende wakisema wakipita, kitu ya kwanza kuondoa itakuwa ni bursary. Wanasema ati bursary ni kidogo, haitoshi, wacha iondolewe. Naye wa Muthende anasema inawezekana watoto wote wapate bursary, na atatumia CDF, pesa ya CDF kuhakikisha hakuna mtoto amekosa bursary. Na amesema vile vile hata CDF isipotosha, ako na marafiki wengi watamsaidia ndio aanzishe special bursary fund ya watoto wote wa Mbeere North, kila mtoto wa Mbeere North asome. Wale watu walikuwa hapa wakisema one term, mnawaambia waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende one way? Wewe mtu ambaye unaita watu one term, wewe ndiye one term. Wewe ndiye umekuwa mbunge wa one term. Na hiyo one term haukukuwa kitu chochote katika uongozi, because you have no ability to lead anything or anybody. Usikuje hapa kutukoroga ukisema one term, na sisi tunataka barabara ijengwe, na barabara haitajengwa na upinzani, itajengwa na serikali. Ni noma, si noma? Andu aitu a Mbeere, kirauni kirijawa kiri kiongo kia wa nthi ni ibati. Ndimwira kirauni kirijawa kiriku? Kiriku? Leo ni leo. Leo ni leo. Munini wa Rais Profesa Kithure Kindiki akiamura kurutania mutongoria wa rutere rugani na thirikari Rigathi Gachagua. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa na kupiganisha wananchi. Sisi tumeshaamua mbunge wetu ni Leo wa nani? Ati Leo wa nani? Safari ile ulikuwa mtu mkubwa serikalini, ulipata bahati ukakuwa deputy president. Baada ya kuleta maandamano kwa chama chetu cha UDA, wakati ilisemekana wewe hautoshi mboga, ikasemekana huwezi kuwa naibu wa rais, ukatufanyia maandamano, na kwa sababu sisi ni watu ya amani, tukasema kwa sababu tunataka serikali tushinde, hatutaki kuvurugana, sisi tukakuachia kiti, ukakuwa deputy rais. Hiyo miaka 2 haujawahi kukanyanga Mbeere North ukiwa na kirauni, haujawahi kututafutia hata barabara, haujawahi kututafutia maji, haujawahi kututafutia stima, haujajenga hata shule moja, haujajenga hata kanisa moja. Saa ile umefukuzwa kwa sababu ya kimbelembele, kwa sababu ya kiherehere. Saa hii ndio unakuja kutuita andu aitu. Ulikuwa wapi siku ile ulikuwa kwa kiti? Na ungetumia hiyo kirauni kusaidia watu ya Mbeere North. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo ujuaji ndio ilikutoa kwa ofisi na urudi tena, unaenda one way. Saa hii sisi ndio tuko na hatutoki, tunaendelea, tunaendelea. Ati Rigathi Gachagua anakuja hapa, ati Rigathi anakuja hapa kusema ati mimi ni mtu ya one term. Mimi nakaa kama one term? Ukiniangalia hivi nakaa one term? Mimi ni mtu ya one term? Yeye ndiye one term. Alikuwa one term MP, alafu akafukuzwa na Wakenya wote, wabunge wa Kenya nzima, hata mbunge wa Mathira akamfukuza, seneta wa Nyeri akamfukuza, kila mtu kutoka Nyanza, kutoka Rift Valley, kutoka Pwani akasema hafai. Sasa wewe unakuja kutuambia nini hapa? Aende asiende? Aende asiende? Alafu zamani, kabla ya kuwa hiyo vitu yote, mimi nilikuwa mwalimu wa university na mwanasheria. Wewe ulikuwa DO, ukaiba chakula ya wananchi, chakula ya njaa, ukaila chakula ya njaa, relief food ambao wananchi wanapewa, watoto wa mayatima. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Yaani ile chakula ya kupatia akina mama wajane, ile ya wakati wa kiangazi, ile inapatiwa wale ambao ni watoto yatima. Wewe unaiba ukiwa DO, ukafukuzwa kazi. Wakati umefukuzwa kazi, umekuja siasa ya one term, ukafukuzwa kazi. Wewe hauna chochote cha kutuambia. Sisi tumekuwa vitu mingi. Hata zamani, wakati ulikuwa unaiba mahindi, mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC, nikiwatetea wakati wazungu walikuwa wanataka kuwafunga. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Alafu nakuja hapa na nimekuambia jana, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende, aende, aende. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Aga munini wa rais Profesa Kithure Kindiki akiwatiria na uthu na baria bagucindana na wa Muthende. Akirikithia nontu ari na witikio bagacindwa akabacwira kanya kiri thirikari. Wakishindwa, muniletee, nitawapatia kazi ingine. Ile hawawezi ni hii ya ubunge. Ile kazi hawawezi ni hii ya ubunge, kwa sababu wakichaguliwa hawana rais wa kuambia. Wale watu ya upinzani, hata ukiwauliza rais wao ni nani, hawajui. Wanajua? Hawajui rais wao, hawako kwa serikali. Sasa hao kina Kegoi, kina Karish, kina nani, wataanguka Thursday, lakini wakianguka, muniletee. Mimi niko kwa ofisi, nitawatafutia kazi kidogo kidogo hivi, ndio, ama namna gani jameni? Two term ya Muthende, two term, two term, two term, two term, two term. Harambee! Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Muthende ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Kuuma gicigo mbunge kia Mbeere North, kaunti ya Embu, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndegera Waiguna. Ibeya muno mwandiki wetu wa nteto Ndagara Waiguna kuma ntere cia Tharaka. Rwono rwa Ndagara Waiguna rwatunenkera kanya ga kunoka kiri chunchi gietu kia mbere kia nteto cia Meru TV. Oro tukethira tukicokera nyuma ya kaita kati kuraya kinya uwe ukaita kuraya. Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. Gikundi ni gintu kia bata mono kiri gukura kimbeca, na riria kiratumirwa bwega, gikundi ni kiretaga utonga ndene ya micii na mugongo. Vikundi za Buri zimekuwa zikiendelea vizuri for those who are registered because they have been able to access government services and also access services from other organizations. Itura ria Buri, ikundi ni biretete ugaruruku bunene kiri akari, guti kwathura nthuki. Nontu bwa untu buu, gwatanira na Mwende wa Laiboni kwambiriria Jumatano iji mwanka Jumaa, thaa 1:30 cia ugoro na thaa 3:30 cia ugoro aja kwa Meru TV. Tukwanurire ikonie inya ya ikundi Buri. Muthikire nkugwate we ni ikire chunchi gietu kia biili kia nteto cia Meru TV. Oro ni wambita Muthoni wa Kirema na ngikuririkane mwananiria wetu wa mathitho ni Paul Wangunjiri, na twi ya kenda gutiira nukugwata yonthe iria ya gutundukurira ndekereta kana ithaa rirethira rikuluka, nontu o ndeke igikuluka kana ithaa rikuluka, no mwanka mantu ja Meru yethire yaitunduka, na ikio itumi batu Meru TV aturi ya kenda kunenkeria cio indi iria ciatunduka. Nju ndikari kiaria Nkumiri akiaria nende ari ntere cia DRC, uria ni umwe o baria bethiritwe mariitwa yao yakiyukua kiri twanya twa kuyukia Consul General ntere cia Goma nthigurune ya DRC, akiaria nonekete aikathane ni rais wa nthiguru ya Kenya, William Ruto, nontu bwa kwithira akigwata mbaru na nkuruki utiira antu ekuru ni bakwithira bakiona twanya kiri wathani. Ni riboti ya mwandiki wetu wa nteto Mukiri Onkunja. Na kiri utongoria bwa mukathe William Ruto ni bwithirite bukithiatira katiba iria iri kuo ya kuuga ati wathani bubati kwithira bukiewa ekuru, iria ni third gender rule. Riria Njunde Kiaria uria wathurirwe ki diplomacy augite ati sheria ii niumbite kwithira ikithiatirwa, indi na mutongoria wa nthiguru niwe William Ruto nethirite akithiatira katiba buria kubatire, akimucokeria nkatho nontu bwa kumwa ngui iji. Nontu kinya ki constitution yetu kwina third rule gender, na inkupongeza thirikari yetu ya Kenya nontu bwa ufuatilia mantu jau muno, kwona ekuru baria bena potential ibakwewa twanya thirikarine, batikulwelia background ya muntu, batikulwelia mantu jamaingi, but interest, personality na commitment ya mantu jaria umba kubwithia nontu bwa mwongo juju wetu. Kwou nkari ya mwekuru kabwithia mantu jamanene, kenda inya ekuru baria bangi baumba kulaithirua bwea, nontu riria ekuru bakaremwa gutongeria, batuma ekuru baria bangi bena ability baremwe kubwithia mantu jaria babati kubwithia, kana baree kulaithirua. Kwou kenda ekuru bangi balaithirua, batu baria twina kaanya, inya baria ba ekuru baria bangi twina kaanya, abo inya bo inkubashauri, ibarite ngui, baritire community ngui, baritire kanisa ngui, na baritire antu bonthe ngui na njira iria yagirite, kenda kinya antu bamenya ekuru bena ability ya kubwithia mantu amanene, na mantu jaria jabwithagua ni arume no babwithie inya nkuruki. O riu kiri Njunde Kiaria naugite ati antu ekuru kiri Kenya ni bombite kwithira bakiona mugana jwoo kiri utongoria, na indi ni boya ekuru bakomba kwithira bakiewa kanya bagatongoria, nontu ni bonanitie umbani bwoo. Kwira ekuru wenzangu, itikumakania where you are kana state iria uri, no witokeze uka express the potential iria winio, na mwanka nthiguru ikamenya that no umbe na kwitikia Murungu muno, nontu nwe no utumaa kinya kiria ki ndene ya muntu gikura, kana mbeu iria ekirite ndene ya muntu iciara maciara. Kwou akwa ni nkari ya mutongeria wa ekuru nao internationally. No riu nugwite mwana o mwari na abati kwithira akimenyerwa na kugwatirwa bunene. Ni imenyerwe, ni ikurwe, na yendelee. Kenda mwongo jwetu jukwenda ekuru muno, nontu ekuru ni antu bethaira bena sober mind, na bombaa kubwithia mantu bakimenyera mwongo, bakimenyera community, na inya micii yoo. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, mbita Mukiri Onkunja. Iboya muno mwandiki wetu wa nteto Mukiri Onkunja. Jacob Kaimenyi naciumite na kumba kwithira akiruta uge bwawe bwegie thirikari ya Rais Ruto, akitariria mitaratara na kinya mirandi iria onete igite na mbere na ikiretwa ni thirikari ii ya Rais Ruto. Onekete agikatha muno thirikari ya Rais Ruto na munini wawe Kithure Kindiki, akiuga kwina mirandi na kinya witi na mbere bukumba kwithirwa bukioneka kumania na thirikari. Riboti ya mwandiki wetu wa nteto MC Mwitonga. Professor Jacob Kaimenyi, umite Muratha Nkari, na ngugi ekwa ndi mugwe ni kurombaira Amiru na kubatha. Etagwa Professor Kaimenyi na nowe mugwe, kana ni kuuga nowe murombi uria urombaira Miru. Akeja kwaria aina mantu. Twaigua antu ba kanisa bakiaria mantu jokonia utongeria bwa nthiguru yetu, Na uria tubwiri kugarurira mithiire, kana ata tuumba kuthithia, nikenda nthiguru yetu ikethirwa ina maendeleo. Kwou, turi aja, kana ndi aja nontu bwa kuthithia ngugi iu, kubwa advice, kana kubwatha kirira, nontu bwa mantu jamwe jaria jakarikirite. Bwana Mugwe, ningukuromba utwire jaria president arombire kwithirwa akiaria, gwe urajaigirue kana urajonere jakari atia? Aririe mantu jaria twita state of the nation. Kuringana na katiba, munene atwire nthiguru itiite atia? Ndienda kuuga uju, imbiji antu bena maono mwanya mwanya, na inya ngoni kuringana na katiba, imbitikiritue kuuga mantu jakwa kana maono jakwa. Wa mbere, ndienda kwambiria nkiugaga munene wetu na mutongeria wonthe ena right eguci express. Na mono mono ngutwira we uria tubwiri kuthithia nikenda nthiguru yetu ikabua. Buu bwa mbere. Ko tutiumba kuuga atiumba utwira mantu jamega aki kana mantu jangi. Bungi, mbere mbendera mono ndenda kuuga uju, ati gukosorewa kana gucriticisewa wauga untu, guti makosa jari abu. Muntu acriticisewa kana akerwa gwatia antu ana nikenda akagarurira muthiire, nikenda akathithia mantu na njira ingi kuringana na mahitaji, kuringana na wendo bwa antu baria atongeretie. Antu betu, ukethirwa wi mutongeria, mono mono wa nthiguru, kana ukethirwa ri senator, kana ukethirwa ri ngavana, no mwanka uthikire antu baria ukwatha. Mutongeria atithuraga. Ka nkenda kwira atongeria bonthe na kubaromba, Amiru, ukeja kwithirwa mutongeria, ukathura. Mantu jamega araugire, kwi mantu arabwiri kuuga pengine noorirua. Ukamboria ni ndomba kuuga munene, na araugire mantu jamwe jamega mono. Kwa mfano, kuuga ena dream kana kiroto ati Kenya nibwiri kwithirwa i first world country, tugwatanirite twinthe mbega kwa mbega, iu cha sawa. Ndi CBE. Ndene CBE, turirigira aana betu baitanwe kwa analytical na critical. A munene o nthiguru ni jariku jangi arombire kwithirwa akiaria? Araririe uria tuburi kwithwa twina barabara, kilometres inyingi cia barabara. Jai mantu amega nontu county itiumba ukura, kana mugongo jutiumba ukura tutina barabara. 2,500, I think 300 kilometres of road. Mantu amega. Riu ukwigua antu bakiraramika. Ni ibararamikite mono, ntabwira rua rua. Bishops ba Catholics, twaigua ni CCK bararamika. Bakiugaga mantu jira baindi baerwe bajakathithua 2022, jira maingi jatiujuritue. Nandi uuni ga ngapirwe twinthe tugwatane mbega kwa mbega, mono mono tutongeretue president, tuujurie jau. Nontu akaraga kuujuria mantu jau, 2027 ireta thina mono. Mbita MC Mwitonga nkiripotera Ameru TV. Akari ba naari ntereti ya Kirua ciumirite ari na muthuro jumunene aria bandamanite nontu bwa kuthukanga kwa barabara ya Kirua Gitoro, bakiuga nende ibekiri wirane bwa kwithira bakibwithirua barabara na mwanka iria nthi itethire ikibwithua ndu ikirite muramu anu chuntu baria butumite nende abethira bonanitie kuria kwanirwa kwoo. Kaitene kaka maandamano ibethirite bekandana na maabisa ba borithi aria bethirite bekundwa tear gas, na nende umwe akua kumbite kwithira gwituika akiri maandamano yakithira nethirite aguraritue. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mwende Olaibuni. Nayo yarethiere ntuku ya nkucanio gatiatene ka maabithaa ba ukari amwe na akari ba naari Buuri, na ara akari baa bochumiritie bunene kwandamana nontu bwa barabara ya Kirua wita Gitoro mwanka Gitimene. Untu bakua barabara iji neteyanirue bunene ni mubunge wa Buuri Rindikiri Mugambi. Nkucanio iria itumire abithaa umwe wa ukari ata bunduki yewe ndi ukulukira akari ba wendi wea bamwonokia na umwikia antu ae akwitha. Atukwenda kumenya Rindikiri batu twagutarire, batu twagutonyithire kitine, nandi urekira njara nusu, ukamitigira na aria nthi. Uko kwingine bado ni constituency yako, it is still Buuri, lakini you have neglected us. Na today we want answers as our member of parliament. Uga batu tutina uthuku bwiku kana bwiku ki munene wetu. Ija munene gutuma suti, agatuma suti, akaoga tai, akorirwa maguru jawe, na aria akinyanga nthi, ageta maguru ja kariu. Batu twiromba ja youth atiri, twiromba ja youth na unyenyekevu atiri, tugira Rindikiri wetu. Namenye mono, batwi injira tukwenda ithithua. As simple as that. Rindikiri ira nene, negutura na tear gas na ni aki yetu nio tukwariria. Kurenda ati aki yetu, batu turenda aja ucu njira ija atuthithire, lakini kugira nene nontu tukumira kona ni mbia kuthithia, atigutura na tear gas. Na yakabo buteani akari ba. Batwi mheshimiwa tutamwona aja. Batwi inya twigagua ati twaringire kura. Tutona mheshimiwa ejite ati mantu na kura. Ka twigagua tukaigua kwina gikundi kirio ikiagwita. Uu na turegera. Mheshimiwa atuterere buru ugwa tuciarite na tutiana. Ndoja we ri, augua ntikwona nabo kwawe. Imbi utuma Rindikiri atethie kuuma Timau. Timau yonthe ere ni ewe. Twacoka Kirua na ari na aja, utikio tutegwa. Kuuga ate kuu? Ikuringa kampeni miaka imingi mono na tutona ututega. Mwanka twakinyira au agutetera haki yetu, twikirwa rami. Batwi turienda rami na irami na irami. Nandi, natwikira njira rami. Ni nkucanio itumite kinya mukandarathi uria waingwi wikira njira iji maramu beya bawatanirite na abithaa bakiukaria na nikenda kwigua kiriro kia antu ba. Barabara yoye mpango niyo gwikirwa mbio rami. Kama kwa sababu iko na mawe, nikikuja nipige drainage vizuri, pande hii na pande hii ingine ni form barabara, niweke hii mchanga, itakuwa sawa for now. Kuandamana, it is your right. Yes. I right yenu kuandamana, lakini twatua kuandamana, twandamane na njira iria yagirite. Tunenganire grievances cietu in a peaceful way and environment. Kuna hiyo makadirio ya kutengeneza hii barabara kuanzia hapa mpaka Gitoro ikuwe rami. Naona iliwekwa kwa gazeti, itakuwa ni barabara moja kuanzia huko Kirua mpaka Gitoro, ishikane na ile rami ingine. Kiripotera Meru TV kuma Buuri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Mucemanio uyu atongeria yo kwariria mantu jegie witi na mbere ntere cia Central Imenti iwithire yugite na mbere yutongeretwe ni mubunge wa gicigo mbunge ki Kirima Ngucine gatigati a katongeria baingi baria bonekere bakiariria anene mantu jegie witi na mbere na kinya mirandi iria yumbite kwithira ikioneka kuma kiri thirikari ya Rais Ruto. Kirima Ngucine nombere kwithika akioneka akiariria akari na kinya ubaromba urekeria akibera kuma u agatuika muntu umwe. Ya riboti ya mwandiki wetu wa ndeto MC Mwitonga. Mheshimiwa Kirima three term. Mheshimiwa Kirima three term. William Samoei Ruto three term. Two term. Asanteni sana. Kiuthuranone gikinene, Mheshimiwa Kirima Ngucine nombite kwithirwa akiromba urekeri na aromba antu nikenda riria bagatirimanaga bakona abugi o jau bo babugi. Untu buu ni bugwiritie babaingi nkuruki. Nandi ankuromba urekeri. Ankuromba ii, twatirimana na babwe, ukambona uria ona muntu umwega ja ugwe uri umwega. Na indi akwire ma, babu inya ngakauga gucokeria nkatho ntiumba. Abo thuguchie kundega yonthe. Yonthe ugukuona ing'ana. Abo thuguchie gatigati, yandega yampa kura 2000. Abo thuguchie Kiago, yandega yampa kura 1200. Abo thuguchie Mwanganthia, yandega yampa kura 1800. Ibu iba wambigirie mujumbe ria mbere. Mbi borirwe. Ati muntu borirwe uno twerawa. Ibu iba wambigirie mujumbe ria mbere. Iyo tuma wono kira mbonaga. Kinya nkamama, kinya nkathiria ntuku ijiri, ndeya Meru aki, no mwanka mbitithirie ngari ukurukira, akambitiria au, ndarambitiria Karuga, nkaitiria Kinjo, ngeta Kithaku, ngeta Murugi, ngeta Gikune, nontu ni mbiji baria bampetherie mujumbe. Ni abo West. Ni abo West. Na antu betu, kakwenda ubwira, ngatura mbwendete, na Ngai ampe nkoro iu, mwanka nkauma nthiguru iriku? Inya ndaumuka kureni. Inya nka ngavana iu nkugira kana nka seneta. Ankwenda ubwira ma, mathuganione jakwa, I will never forget you. Kimathi akiaria ni akathite bunene Mheshimiwa Kirima Nguchine ni untu bwa kugia na decision ya gukara kiri thirikari na aria into bionoraga kenda agakubiria antu ba Central Imenti. So nae Mheshimiwa Kirima na amekite decision. Bena ajumbe ba bonthe bagwatanirite uu. Bauga bo bakara thirikarine nontu barabara ibukwenda cia rami. Ithirikarine igitite atia? Tibeti bukwenda. Ithirikarine igitite atia? Na batu tutiuma thirikarine. Gachagua akuritwa akwa kuuma na no wairitire wengwa. Mheshimiwa Muthoni, senator, akubwira. Kinya baindithithia atia? Muntu urengirwe na kura cia nyomba iu assembly o mucii onthe, nontu na we achingire wengwa. Tukwereanwa? Na iba bana bo ibakarire behind the tent, bauga nontu muntu waku tukwona uu etite agwita ruuji. Natwe turita kiri Mheshimiwa William Ruto, tumwire wi mucore wetu. Giti giki gikauma Mount Kenya. Igikare Mount Kenya? Na kianenkerwa Professor Kithure u Kindiki. So giti kiria ikia Mount Kenya, nobody can tunya us. Ti sawa sawa? Ikio itumi bukuuga 2027. William Ruto ni mbio? Ni mbio? Kithure Kindiki ni mbio? Ati four term? Two term. Kenda iu ingi tumongera aria ya mbio, four term. Nawe mheshimiwa wenu, itamu ing'ana? Itamu ing'ana? Bwana Yesu asifiwe. Kirima, baba, ti kirima, ti kirima uria, baitwira atiri, na Mpuru natongeretie mantu jau. Akauga kuuma nthi irombwa. Kirima, turingaa kura kinami. Kiire Mount Kenya. Kura ciarikia uringwa into bia gwatuika bikwonora, kigagita atia? Mheshimiwa Muthoni akiaria naugite rimwe ni athithagia ka dabra dabra, mwankira agatigira into bikwonora kuuma thirikari inene. Thithagia tu ka dabra dabra kama mora wetire indi raa rimwe. Ngenda gaita metha ikonye Mheshimiwa Rais. Uni ntore kwete ruuji. Nandi kaumaira agampa karuuji, agampa barabara, na kuri into bibingi biria Mheshimiwa Kirima tubangite nwe tukagucwira, Mwathani akibutethagia. Ti sawasawa? Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua ni kuuma Riji Central Imenti. Mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV. Iboya muno mutegeri wa Meru TV, nontu bwa kwona kanya kau tuthiatira kiri ndeto cia Meru TV. Oro na nkuruki akwona kanya kau tuthiatira kiri mibango katumbera tukomba kwithirwa twikuretera kaita o kaita. Iboya muno nontu bwa tuthiatira kiri mitandao yetu ya ukinyanire, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, na kinya tuthiatira ukurukira Signet na Pang Meru TV. Twagucokeria nkatho cia mwanya nontu wa Meru TV, no tukomba kwithira ukigwata nteto cina uma na kinya uthiu bwa Meru. Ni wambita Muthoni wa Kirama na mwananiri wetu wa mathithio, au kari Paul wa Ngunjiri, twakwendera kaita ka kinya naita na mbere na kumba kwithira ukithiatira Meru TV, na twina mibango kathomba iria tubangite nontu boku.